Witam, moi drodzy. Dawno żeśmy nie mieli okazji widzieć się w okolicznościach takiej gry, a już na pewno nie rzucać w niej śnieżkami w kościół. Także witam was pięknie. Ja jestem Niklaus, a to jest PUBG, czyli PlayerUnknown's Battleground i nowa mapa Weekendy, czyli mapa, która przenosi nas do zimowej Chorwacji. Albo przynajmniej czegoś na Chorwacji wzorowanej, sądząc po języku, architekturze i wyglądzie miejscówek. Słuchajcie, wiecie, że ja od dawna już, ja się z PUBGiem powadziłem i to tak na poważnie, na tyle poważnie, że już go zdążyłem odinstalować i już raczej nie miałem zamiaru do niego wrócić, ale to po prostu chyba z tego wynika, że u mnie czas życia, że tak powiem, czas życia gry typu Battle Royale do mnie to, sądząc po H1 i sądząc po PUBG, to jest jakieś 1200-1300 godzin i potem już po prostu mi się odechciewa. No i ten czas w PUBG pękł. Jakby do tego doliczyć jeszcze czas z serwerów testowych, to tym bardziej. No i po prostu stwierdziłem, że naturalną drogą naturalnym tokiem drogi z tą grą się rozchodzą moje. A tu na Game Awards ogłosili, że pojawiła się nowa mapa na test serwerze, że już jest ta zimowa, długo zapowiadana, można ją testować i mówię, a przetestujemy. Co wam mogę powiedzieć? I powiem wam, że no tu to może trochę słabo łazić, ja w tym momencie jeszcze przesyłam film na YouTube'a, także tutaj Supernet od UPC o zatrważającej prędkości może trochę nie wyrobić. I powiem wam, że ta mapka, o dziwo, jest naprawdę przyjemna. Jest chyba najbardziej zróżnicowaną i taką ciekawą mapką ze wszystkich póki co dostępnych. Po niezbyt udanej tej ostatniej... Widzicie, była tak udana, że ja już nie pamiętam, jak ona się nazywała. Ta, która miała być taka dużo mniejsza i miały być takie na niej dynamiczne rozgrywki. Sanok. Także o ile na Sanoku się zawiodłem i za bardzo do mnie nie przemówił, to Weekendy, powiem wam, jest naprawdę sporo. Mapka jest duża i jest na niej naprawdę bardzo dużo ciekawych takich zróżnicowanych miejscówek. Mamy rzekę, mamy jezioro, mamy małe miasteczka, mamy zamek, mamy park z dinozaurami, taki a la park chorzowski, mamy wulkan również w tym parku, taki mały. Mamy tutaj też to zróżnicowanie, takie jakby trochę przypomina to te biomy może z Fortnite'a, że tu więcej śniegu, tutaj mamy takie mniej zaśnieżone tereny. Powiem wam, co by nie powiedzieć, czy się ona komuś podoba, czy nie, to zróżnicowanie na tej mapce jest naprawdę... A nie, no tak, to nie. Jest naprawdę spore. Idzie ktoś. Idą bandyci. Tanio, skóry nie sprzedam. No dobra. Także już nie, to już jest piąte podejście. Nie, czy to jest pierwsze moje podejście? Cóż, każdemu się może, moi drodzy, noga powinąć, także nie byćcie do mnie tacy, prawda, nieprzejednani, bo to się każdemu mogło zdarzyć, szczególnie, że ja się skupiam tutaj na narracji, żeby wam opowiedzieć, prawda, o moich przeżyciach, wrażeniach i emocjach, a nie tam, żeby się prymitywnie popisywać swoimi umiejętnościami w grze, bo umiejętności to jest rzecz nabyta i wyćwiczona. One przychodzą i odchodzą, tracą się, a przeżycia i to, co człowiek czuje w sercu, to, czym ja się tutaj z wami dzielę, nie montując tego materiału, to są wszystko żywe przeżycia tutaj, prawda, w tym momencie to się dzieje i wy to czujecie, to jest po prostu, tego nie można kupić za żadne pieniądze. Także na czym to ja skończyłem? Aha, no że mapka jest bardzo fajnie zróżnicowana, jest tutaj naprawdę dużo bardzo fajnych miejscówek i myślę, że jeżeli ktoś by się zastanawiał, czy tego PUBG'a już pogrzebać totalnie i zapomnieć o nim, czy jednak do niego wrócić i może dać mu jeszcze szansę, to ja powiem tak, no jak już wydaliście pieniądze na tą grę, to nic nie tracicie. Możecie pobrać tego test serwera i pobrać ją sobie i przetestować. Ona jeszcze troszkę wymaga optymalizacji może, wiadomo, ale za niedługo ona się pojawia na serwerach normalnych, nietestowych, także myślę, że te potrzebne poprawki ona otrzyma. Będzie fajnie, przynajmniej na kolejne kilka godzin będzie sobie można znowu do PUBG'a wrócić, z którym, nie ukrywam, spędziłem wiele
miłych chwil i chciałbym go miło zapamiętać. Szczególnie, że nie ma na horyzoncie żadnej gry z gatunku Battle Royale, która jakoś by mnie tak jeszcze wciągnęła na dłużej. Także H1 i PUBG to na ten moment gry, które w moim serduszku zagościły no, na najdłuższy czas. Też często ludzie na streamach pytają mnie: Niklaus, a czy ty... A nie wiem czemu zawsze jak ja cytuję, to ja taki debilowaty głos robię. Niklaus, a czy ty grałeś w Roę? A ja mówię, a co to te Roę? Ring of Elysium. I muszę wam powiedzieć, że tak. Grałem w Ring of Elysium. I totalnie, ale to kompletnie ta gra nie przypadła mi do gustu. Według mnie jest ona maksymalnie drewniana. Wygląda jak PUBG na telefony i no nie bardzo, powiem wam. Nie bardzo. Jeżeli porównać tą mapę tutaj śnieżną z tym Ring of Elysium, to jedyny plus w tym Ring of Elysium jest ten, że są te takie nietypowe jakby środki transportu. Typu paralotnia, deska snowboardowa, czy te czekany, dzięki którym możemy się wspinać. No i to są wszystkie zalety, które ja widzę. Jakoś mnie to nie do końca przekonuje. Jednak w porównaniu na przykład choćby z PUBGiem wypada to, wydaje mi się, dość blado. Ale co ciekawe, na przykład całkiem podoba mi się ten tryb Battle Royale w CS-ie. Co jest takie dość kontrowersyjne, bo z tego co wiem, to większość ludzi jednak jest na nie. A ja wam powiem, że jest tam kilka ciekawych pomysłów i ja bym nie był taki uprzedzony bardzo. Ja po prostu powiem wam, że mi się to całkiem podoba. Może nie przewiduję, żeby miało mnie to wciągnąć na 1200 godzin, ale wydaje się to, ale są dwie, jak wiadomo. Jedna daje, a druga no. Wydaje mi się to taką ciekawą sprawą i jak chodzi o rynek Battle całkiem ciekawe. Na tej mapce mamy, no oprócz tego, że całkiem nową mapę w nowych warunkach tutaj pogodowych, tego jeszcze w PUBG nie było, śnieg. Mamy nowy pojazd, czyli skuter śnieżny. Może uda mi się go gdzieś tutaj wam pokazać. Chociaż z tego co póki co grałem, to on jest taki dość, można powiedzieć, że to jest taki rarytas. Ciężko jest tutaj na niego wleźć. O, tutaj mamy nasz polski rodzimy karabin typu Beryl, który też jakiś czas temu został tutaj do PUBG'a dodany. I mamy nową broń, czyli niemiecki karabin G36C, który tutaj został na marginesie bardzo ładnie odwzorowany i bardzo słodziutko brzmi. Cały czas mi się wydaje, że gdzieś tam tupczy ktoś za oknem blisko. Tupczy, nie dupczy, nie mylić. Także postaram się to pokazać. I nowością taką jest, że robią się ślady w śniegu. I te ślady w śniegu, nie wiem na jak długo, ale przynajmniej na dłuższą jakąś chwilę zostają i można po nich na przykład wytropić przeciwnika. Że idziemy sobie, a tu... Aha! Ślady! Czyli tu ktoś szedł. No i wtedy już jesteśmy cali, prawda, spięci, gotowi do akcji i już nas wróg nie zaskoczy. Także to taki fajny bajer. Macie to w Ring of Elysium? Nie wiem w sumie, czy to jest, czy nie, także to jest tak naprawdę pytanie, a nie tylko taka drwina. No i to tyle, co? To koniec materiału, nie? Ja już miałem powiedzieć to, co powiedziałem. Niestety póki co można grać tylko oddziały, co mi się nie podoba, bo jak wiecie, ja nie bardzo lubię. Ja taki raczej jestem samotny wilk, taki, prawda, lone wolf. Ja to tak w pojedynkę bardziej wolę, bo wiadomo, jak człowiek chce, żeby coś było zrobione porządnie, niestety musi to robić sam. A tutaj na też serwerze póki co tylko w oddziałach i to jeszcze z obcymi ludźmi, to wiadomo, że to nigdy nic dobrego raczej z tego nie wynika. Także ja tutaj, no chcąc nie chcąc, od tego oddziału się tak jakby, no, oddaliłem. Dobra. Że gdzie jesteśmy? Jesteśmy tutaj. Mamy blisko do tej willi. Ja tutaj jeszcze nie wszystkie te miejscówki na tej mapie ogarnąłem. Ja może póki co pograłem w to sobie parę godzin, może z 10 mam na tej nowej mapie. Także ja też nie wszystko tutaj jeszcze jakoś rozpoznaję. O, leci. Leci drop.
No ściepuj! No. Dzięki. O, my byli umówieni, wiecie. Ale spróbujemy go przechwycić, moi drodzy. Spróbujemy go przechwycić. YOLO, jak to mówią. Żyje się inoros. Stare śląskie przysłowie z przełomu VIII-IX wieku. No powiem wam, jest szansa, jest jak to mówił słynny komentator, jest szansa zajebać szympansa. Mam nadzieję, że YouTube mi nie zdemonetyzuje, bo ostatnio na YouTubie zaś są takie akcje, że na przykład dostaję 4 claimy pod rząd i na 4 filmach ktoś zgłosił, że tam są należące do niego prawa autorskie jakichś treści audiowizualnych. Ja potem sprawdzam, kto to jest i co to jest, jakiś kanał na YouTubie, który no nie ma opcji, żeby miał prawa autorskie do jakichkolwiek treści audiowizualnych z gry, na przykład The Walking Dead. No. Także ja tam po prostu zgłaszam, że oni nie mają żadnych praw autorskich do tego, to zostaje przez YouTube'a uznane i te filmy wracają jakby do mnie z możliwością zarabiania, także no. Ale wiecie, jak to na YouTubie bywa. No, generalnie nieciekawie. No i to by było tyle. Ja tu nie grałem, żeby się wam popisać skillem, tylko żeby wam powiedzieć, jakie są moje odczucia na temat tego. A ten, prawda, szumny tytuł, czy ta mapa uratuje PUBG'a? Nie wiem, jaki to będzie miało wpływ generalnie na liczbę graczy, bo ja tam nie śledzę słupków na Steamie, ale w moim prywatnym odczuciu troszkę uratowała. No bo nie ukrywam, że gdyby nie ona, to ja już bym do PUBG'a raczej w ogóle nie wrócił. Także powiem wam, że póki co jest sympatycznie całkiem na tej mapce. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Także to by było z mojej strony tyle. Ja w tym zimowym klimacie świątecznym już takim coraz bardziej was żegnam. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Jeżeli wam się podobał materiał, to oczywiście można tam thumbs up, nie to down. Widzimy się na streamach codziennie. Twitch TV Niklaus. Zapraszam na Insta i na Facebooka i na Twittera, jak ktoś chce. Wszystko macie pod spodem w opisie. Ja się z wami żegnam.